improve public procurement management, a number of shortcomings remain unaddressed, and this include variations incurred by government entities for common use goods and services. What I mean here is that a computer in one ministry has a different cost in another ministry. In sometimes, in certain instances, it goes up to about 100%. The same goes for construction of government buildings and road infrastructure, where significant differing costs were noted per square meter or kilometer constructed. There is also low level of implementation of procurements and absence of multi-year procurement plans, as well as implementation of unplanned procurements. Akol yayongyera yashoborora ku gavumenti eguzire ebyoma bya ICU okukora omu marwariro ga gavumenti ngu beitu na n'ebyo ebirikukora tibyine bakugu barikumanya kubikoresa. While there is encouraging progress in the digitization of public procurement through the EGP or the Electronic Government Procurement System, some entities continue to conduct procurements outside this system. The system in itself also faces a number of operational challenges such as system access limitations, data duplication, and reporting constraints. While these issues do not diminish the importance of the EGP as a reform initiative, addressing them will help fully realize the system's intended benefits. Okurugiirira ahari Akol, gavumenti eyorekyereire kufeerwa sente zirikurenga biriyoni 500. Reero aha nshonga za Parish Development Model, Akol naagira ngu hariho za sacco ezaakozirwe kwonka tizikabahoga ngu kandi eki kyorekyereire okucwekyereza sente z'omuhi w'omushoro. I noted that the entire budget of the PDM was disbursed by government to the planned SACCOs in accordance with the guidelines that were provided. However, Right Honourable Speaker, despite this progress, I identified areas that require improvements, and this include lack of alignment of parish priorities to local government budgets and work plans, delays in disbursements of funds to households, cases of ineligible projects implemented, and that some of the projects were non-existent, although funded. There were also diversions of funds and cases of duplicate recipients noted among households. Bwanyima, Sipiika Anita Among yaashaba ofiisi ya Auditor General kucondooza za ministries ezitungirwemu akakumu ahabw'okuba nizikoresa kubi sente obwo zirikugura ebyoma bifiire. Amakuru aga gaashakwa Jimmy Muhumuza. Jimmy Muhumuza, Meeya w'orurembo rwa Hoima, Brian Kaboyo obaire akwatsire ebendera ya NRM omu karuuru akaateirwe ebiro 22 Okw'okubanza 2006 nayetomboitira ebyarugire omu karuuru aka. Ogu hoona naagira ngu hariho abeebembezi abaamuremiise okusinga n'obu araabe yaabaire aine obushagiki burikumara. Meeya w'orurembo rwa Hoima, Brian Kaboyo owaabaire akwatsire ebendera ya NRM omu karuuru akaateirwe ebiro 22 okwezi oku, akasingwa owa Independent Edward Singoma otwire ari sipiika wa kanso. Kaboyo akatunga oburuuru kenda bibiri 52 kandi Edward Singoma akatunga oburuuru 1779 kwonka naagira ngu akaruuru aka tikaratambwire mu mazima n'oburingaaniza. Ku mbagambiire ge abantu kukoma n'abatari mu register. Oijuke itwe akaruru kaitu tikabaire nka ka division. Akaruru kaitu abantu abakomere n'abatari mu register bakaba baingi muno. Kandi enamba y'abantu abakomere neba nti yito kyonka obu ballots buri bwingi. So ekyo kiri kimwe aha bizibu ebyabaireho. Kaboyo naagira ngu abeebembezi bakamuribatiirira baamunagisa ebendera ya NRM. Eki nkugamba kiri nti at the moment nkugenda nebikozire ki ebiroho kyetegeriize nkugenda nebikozire ki nebiroho kandi kyonka nindora ensobi nambari zibaire tuziteekire nka omusana kyonka tinja kurwana nokuremesa site kugenda omu maiso. Brian Kaboyo naagira ngu nka Hoima City baine ebizibu bya kasasiro, obutagira byoma by'okukora enguuto n'okutunga sente z'aha rurengo rwa munisipariti. Kyonka kandi obundi tuba na challenge eky'okubanza ensimbi tizikumara, revenue tekumara kandi division kuyamba division kurora ekozire ki ahabw'okuba at level yaitu division zo zine kutabara kasasiro. So baitu nabo kusanga budget tekumara. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Tugumizamu n'amakuru. Eminyeeto nibetomboitera gavumenti kurabira omu beebembezi baabo okufayo munonga kurwanisa ibura ry'emirimo eriteekire mushekye omu byanga bitari bimwe na bimwe. Aba boorekire okwetomboita kwabo kurabira omu kwesharinga okw'obusingye okubaire omu rurembo rwa Mbarara. Eminyeeto erikweshumbigana nibo bashaziremu okwetoroora omu nguuto za Mbarara City barikworeka obutashashanu ahabw'eibura ry'emirimo eriteekire bushekye omu ihanga. Ekintu ky'emyoga abeebembezi mbwenu nitubashaba akasente k'emyoga mbwenu ko mutuyambe mukatuhitsyeho ahabw'okuba ko nikeetaagisa. Hati mbwenu waareeba nitukora ebi ebitukukora titwine kasente k'emyoga kimwe akatwongyera nitubaasa kukora nitubaasa kukora kikwingana ki. Abeebembezi nibejunisa abaana bato ba youth kuronda oburuuru n'omu bicweka ebindi kwonka kikihika nk'ekintu nk'eki banga kusapotinga n'okutamu sente. N'obwire nambwenu ku orashanga abaana babura kuhereza abebembezi oburuuru, niyo ezo enshonga. Aba nibashaba gavumenti n'abeebembezi baabo okubashagika na munonga omu mirimo y'eby'emikono kibahwere okwongyera aha ntaasya yaabo. Nakugira niinyikiriza eminyeeto mitaahi yangye kandi na idea nayo timbi nk'oku yaabashoboreire it's just to walk in the street the idea y'okworeka the different styles fashion ezirikuba ziri omu ezirikubaasa kuba nizirugana na nkahi omu Western Uganda so me am there to support omuntu arikuba aine idea. Tufune eky'okukora nikoresibwa emikono esente zoona bazikoireho omuri Mbarara bazikoire ahantu hoona ahandi ez'omuri Mbarara so akitiireho kwenda atunguure Mbarara kitambure kize omu Kampala. Abeetabire omu kwesharinga kw'obusingye oku harimu abeeshongozi, abagambirizi b'emikoro n'endiijo myoga kandi aba nibagira ngu baabashagika omu myoga yaabo nikiija kukyendeeza aha mubaro gw'abataine mirimo. Kuteeka ekishushani oku omu bantu kugira ngu kare bakaba bagira artist, MC, DJ n'abayaayi biki biki kwonka this decency nikiihayo ekintu ky'okworeka ngu noobaasa kukora omurimo gwawe kandi osigare ori ki ori decent omu public. So omunyeeto nk'ogu yaarugayo akagira ati kanjweke abantu abarikubaasa kutambuza message oku ahansi, it is very nice, it is a good initiative. Tuherize kuteera oburuuru tushabe abeebembezi baitu batureetereho fakitore zituhike haihi. Fakitore nyingi n'ez'aheeru zitukorera emyenda kwonka nikwo naitwe twabitushaba batuhikize fakitore eza haihi. Ndi Sande William ahabwa TV West. Mwebare Sande twaza kuhumuraho nitugaruka. Diocese nayenda gavumenti okutaheshaho okuhwera abataine kihwera. Zaaburi 136 ogw'okubanza Musiime Mukama, ahakuba ni murungi, kandi embabazi ze n'ez'ebiro n'ebiro. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaru, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Ku orikuba Waaba ojwaire gye torikwetaaga n'okugamba. Aba Original Garments bareetsire empinduka omu kujwara. Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza ofiisi, amasaati agagumire na T-shirts, empare za ofiisi hamwe na za casual wear, denim jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments. Abashaija, enkaito zaanyu enungi eziri original, eza ofiisi, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grande Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwariro gw'okubanza, room namba ya kana, nooti mushanju munaana ibiri, emwe mushanju, mukaaga nooti, nooti nooti, na nooti mushanju nooti emwe, emwe mushanju, mukaaga nooti, nooti nooti. From the lush highlands of Ankole, Uganda, where the earth and the air nurture every seed, comes a coffee like no other. Each bean is carefully grown and handpicked by rural farmers, sustaining the land and empowering our communities. At Ankole Coffee Producers Cooperative Union, SEPCU, we bring you the perfect roasted coffee cup in a meticulous process from the roastery to your cup with a bold, aromatic, smooth taste. As you savor our finest flavors, our farmers and youth are empowered by SEPCU's community initiatives. Taste the difference of Ankole coffee, a naturally bold product of SEPCU. For more info, call 800 300 533. Nuru n'omwanya gw'obuhumuriro ogurimu obusingye kandi guboniire omuri Mbarara City. Summit Gold Hotel nituha oburaaro bw'omurembe. Buri kishengye kirimu DSTV, intercom na Wi-Fi. Twine za cottages, za gardens mpango ez'okukoreramu amagyenyi aga buri kika. Oine business meeting, reeta abantu baawe omu conference hall. Twine restaurant ekutebekanisa ebyokurya ebya buri muringo. Reero kyahika aha kukiiringa, baine ebaara erimu eky'okunywa eky'ekika kyona eki orikwenda. Eby'okwerinda byaitu bikyebembeire ebindi byona. Okubuukinga, teera 0754 20 86 36. Tushangye ahashungaine n'akatare k'Akatojo aha kashozi ka Biharwe omuri Mbarara City. Bumbeire Secondary School Day and Boarding erikushangwa Bumbeire, Bushenyi District ekwiniire obwegyese burungi kandi bw'omutindo gw'ahaiguru. Baine abashomesa abatendekirwe gye. Abeegi nibahikira aha idaara ry'ahaiguru buri mwaka. Ni rimwe omu mashomero agarikwija geebembeire Bushenyi District. Bumbeire Secondary School eine library na laboratory na computer lab zirikwemariirira ahabw'abeegi kandi ziri aha mutindo gwa Ministry y'eby'obwegyese. Bumbeire Secondary School eyehandiikiise na Ministry y'eby'obwegyese baine UNEB Centre Number. Emyanya ekiriho okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya kana. 2026. Kumanya ebirikukiraho, teera. Nooti 772 39 21 23. Ogambe na Dayirekita, Mister Barahuka Denning. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi ayi bambe ninkukorera. Ayi mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Welcome home to entertainment. To Wi Fi everywhere. To high speed internet. To security. To first class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet, superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug/wakanet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Tumu Medical Institute erashangwa omuri Rugongo, Karungu Buhweju District barakira abeegi aboojo n'abaishiki okwija kushoma Satifikeeti y'obunaasi, Nursing, Satifikeeti y'obuzaalisa, Midwifery, Diploma y'obunaasi Extension, Diploma y'obuzaalisa Extension. Eitendekero rihandiisibwe omu bwijwire omu Ministry y'eby'obwegyese n'emizaano kandi ryine na Centre Number okuruga mu UNIMEB. Eitendekero ryine entandisa bw'obuheereza obu, Skills Lab eijwire eby'okushomeraho, abashomesa batendekirwe gye, library eijwire ebitabo, intaneti na Wi-Fi ya busha bw'abeegi na staff, eigwariro ry'okuragurira abeegi baagwara, entambura ya busha bw'abeegi baaba barahuumura na baaba barahuumuruka, ebyokurya biri fresh kuruga mu faamu z'eitendekero. Abeegi boona baratunga oburaaro bwa busha. Omwanya ni muhango kandi gweherereire ahabw'abeegi kushoma kurungi. Abeegi abarashoma saatifiketi barashashura siringi milioni 1,050,000, aba dipuloma bashashura siringi milioni 1,400. Okumanya ebirakiraho, teera noti 757 75 73 11. Excellent innovation and diversity in health. We labor to excel is our motto. Long live Bonny Council. Hello, Bonny Council viewers. Once again, I welcome you to your dearest channel, to your dearest TV at Bonny Council Girls Vocational Secondary School. We are located in Isingiro District in Western Uganda. It is a girls' school. Our focus today, we are going to look at the Bonny Council girls. They must tell us what do they like about their school. Bonny Council is very wonderful, and what inspires me the most at Bonny Council is the way Bonny Council girls behave. First of all, I like the discipline of the girls of Bonny Council. Take a look on the respect they give to the teachers and the fellow students too. I find Bonny Council a home away from home. Our head mistress, she's one of the best head teachers in Africa. She parents us like a mother. Sister Dr. Mary Gladys Kachopi Amoti. Come we labor together, come we excel together, because here at Bonny Council, this is the spice of Africa. That's what I can talk about Bonny Council. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa mingi nitutabarutsya abantu mwena omu mwaka musya ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukinda abantu baingi abashaija n'abakazi aboojo n'abaishiki emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunaanizibwa omwaka ogu tuherize ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano. Okwehandiikisa n'okwabusha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 074 0 1 2 3 4 5 6 nainga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5. Omuzaire otafeerwa omugisha ogu, St Kaana International Secondary School erikushangwa kiromita ikumi aha ruguuto rwa Ishaka, Kasese, Kashozi, Butare, ryeine byona ebi omwegi arikwetenga kushongoka omicwe n'obwegyese. Eishomero ni mixed, boarding, O na A level kandi baine abashomesa abatendekirwe gye munonga. Nibashomesa Arts na Sciences, Computer Training, Agriculture na Farming. Baine stocked library na modern equipped Science Laboratories, Eby'emizaano mbwenu bo bebembeire amashomero goona omuri Bushenyi District. Abeegi nibareebererwa gye munonga kandi school fees nizibaasibwa buri omwe. Registration yatandikira aha ishomero buri izooba kutandika n'akasheeshe kuhitsya omu mwabazyo. Teera nooti 7 7 5 84 14 18. Fear God and excel. Zamu n'amakuru. Ankole Farmers and Traders Sacco bigwireho itaagi risya omu disiturikiti eya Kazo eririkukora amataagi 19 okwetoroora Burengyerwa-izooba. Bakikozire n'ekigyendererwa eky'okuhitsya abantu obuheereza obwabaire oguze kandi hoona n'okuhitsya obuheereza omu byanga byona. Sacco egi ekatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri kandi basya amataagi 19 okwetooroora Burengye bw'Izooba. Mbwenu izooba rya nyimwabazyo bigwire itaagi risya omu tawuni ya Kazo okusya obuheereza obwabiika oguze n'entunguuka ezindi. Nitubakiira omwanya ogu itwe nk'abanyakazo, kandi nitubashaba okutukorera ebintu ebi turikwenda kuba nitwe nitukunda entunguuka. Nitushaba kutuheereza sente tukatukozesa kwekurakuranisa itwe nk'abantu. Nenda kusiima bakasitomazi baitu ab'omuri Kazo, mwebare kutwakiira gye, tusiima tutiine bugarukiro, kandi nitubeeta mwena mwije mutujoyininge aha 1800 zonka. Ankole Farmers Sacco nibasiimwa ahabw'okutunguura eby'obwegyese, eby'obushuubuzi, eby'amagara n'okuhagira obuhingi n'oburiisa omu byanga bitari bimwe na bimwe. Emyaka 2 ei naamazire omu SACCO ni loans officer, nkaikiriza ngu buri muntu weena ou oraareebe naakurakurana naaba atakukozesa sente zeeye wenka. Mbwenu abantu aba nikyo baiziire aha kutuyamba kugira ngu naitwe tukurakurane, twize aha twakiire sente, tugyende tugure enimi tuzigomore, tusasurire abaana baitu school fees. Kazo, we are peaceful people, kandi nitukunda entunguuka, kandi esente tuziine n'ezaanyu nimuza kuzituha, naitwe ezaitu tuzirete tuzibiikemu kandi tukore. And as the commercial department aha district, we promise maximum cooperation with you. Abeebembezi omu disitulikiti ya Kazo abahikire aha mukoro bashabire SACCO egi kwegyesa abatuura na munonga abarikwemerera abarikuryayo za looni okumanya obujunaanizibwa bwabo. Yitwe abantu abaingi eri aha kukora ki? Aha kweguza esente. Nyowe naninshaba ngu abantu aba obundi baza kutunga sente, mubegyese gye, mubegyese gye, omuntu abe namanya ngu iraza kutwara sente aine economic activity nanga shi purpose eyakuza kuzikozesa, kandi ekintu ekyo ekyakuza kutamu esente kikuza kuzaara, abaase kukora ki? Abaase kushashura looni. Ahansi kukiraho ezindi, haza tutakateekateeka ngu twari ngu looni egyo eri ahansi, pasente eri ahansi, therefore katwirukeyo tuze kushashura, tuze kuguza sente n'obu tutarikwija kuzibaasa nk'oku twahurira looni eri ahansi. Ninza kubashaba abanyakazo tuze omu Ankole Farmers and Traders SACCO, tuhemu sente ezi turikubanza kushashura. Gashakwa Christopher Himbisibwe. Christopher Himbisibwe. Abebembezi b'endengo z'ahansi omuri Isingiro North basiimirwe ahabw'okuronda akaruru ka Purezidenti Museveni akahwere. Omu karuru aka, Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni akihayo obucweka 98 ahari 100 omu disitulikiti ey'Isingiro. Okusiima oku kuhairwe John Bosco Sejemba, omwe aha bantu ababaire nibatwara ehururu y'okuronda akaruru ka Purezidenti Museveni n'aba flag bearers omu disitulikiti y'Isingiro. Omwebembezi abu nakwataine nabo none Bright Rwamirama na n'abandi ona Mr Mushabe wa NRM hamwe na n'abandi twatandika akaruru, twakaronda kandi twakasinga gye na 98%. Mwetere omu. Oguhoona hajumiriire abarikuhagira akaruru k'enganda n'amadiini omu by'obutegyeki. Ahansi y'iguru aha ninyanga ebintu, konka hariho ebinkukira kwanga munonga, nk'obutamanya, obwangani, okwebaganisamu aha bintu ebi twine emitwe n'amakuru omu nganda n'omu diini na n'ebindi. Hati ebyo nimbyanga, nteraho na sitampu. Sejemba hoona ashabire ngu habeho okusaasirana n'okugarukana, na munonga omuri abo abatungire obutaikirizana omu bwire bw'akaruru. Akaruru kazire kata? Munywani waawe, mutaahi waawe ku araabe yaabaire arikureeba kubi kandidate ou waabaire oine, nimbashaba nka mutabani waanyu ngu ebyo bibe eby'oburuuru. Ku turaaruga aha nainga shi turugire omu karuuru, ebyo bigire bita? Tutandike chapter ensya. Abeebembezi abahikire aha mukoro ogu basiimire Ssejjemba ahabw'emirimo y'entunguuka eyizire naakora omu disiturikiti y'Isingiro. Mbwenu nitukusiima for sure kureeba ngu itwe abantu ba LC1 watwebuuzaho kandi twakusiima, twakushemererwa kandi twakwikiriza wesimbe twashemererwa munonga. Waaba oine ekizibu tokaaremererwa owa Ssejjemba. Waamuteerera akasimu naakaakiira oba eihangwe oba ekiro. So nimbashaba abantu ba Isingiro Town Council tuzoore amaisho tukunde Ssejjemba ahabw'okuba n'omwana waitu kandi atukoriire takweganya. Nitwetaaga kugira ngu nawe tumuteekemu amaani nk'oku tutwire tukuhagira minisita. Minisita yaaba yaarekwire, yaaba yaarugireho naitwe tumukwase engoma nawe agumizemu arikututereeza Isingiro North. Naninshaba ngu tugume na regular consultative meetings, tugume nitusharinga ebizibu byaitu bya Isingiro nk'abantu kitureetere obutahondana. Ndi Ruth Nuwamanya. Ruth twaza kuhumuraho nitugaruka. The management of Plus 2 High School in Bushenyi informs the parents, the learners, and the general public that first term 2026 will commence on the 10th of February 2026. The office is open from Monday to Friday for those that wish to seek admissions in Senior 1, Senior 2, Senior 3, and Senior 5. The school is located in Nyakabirizi Bushenyi district. For more information, please contact the head teacher on 0772 006 426 or 0703 069 869 or you can call the MD on 0782 489 111. Katoki katoki eine obunuzi bwayo katoki katoki keri aha mutindo katoki Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, katooki katooki keri aha mutindo, katooki katooki eine ekihama kyayo, muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University, Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungiya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Twakwakiira ahari Kyizooba Girls Secondary School ahu obushongokye burikutuura. Nitukorerera obusinguzi obwo turikubangura abaishiki omu mashomo ga Arts na Sciences, okuhangaho ebisya hamwe n'ebya tekinologiya ebirikwetengwa omu katare k'emirimo. Eishomero ryaitu niryesiimisa ibiikiro ry'ebya karimagyezi, za laboratory za Science na Computers hamwe n'abashomesa abaine omwete gw'okukora omurimo gwabo. Omu by'emizaano, ebikopo tubitwire twabimarayo. Abeegi baitu batendekirwe omu by'okwebembeza n'okukunda eihanga ryabo. Twine eby'engyenda ebirikwetengyesa ahabw'entaayaayo z'okwega. Generator eri standby otafeerwa kwegyesa abaishiki. Kizooba Girls, Groom and Blossom for all round excellence. Na hati tokaikiriize ngu Rick ashemereire kutandika kwega? Hati shi orinzire ngu abanze yaamera oruju? Ahari Aliana Junior School twehaireyo kutebeekanisa n'okwegyesa omwana waawe, tukamushomesa kandi tukamugunjura kurungi. Twine nasare na purayimare aha mbuga nkuru z'eishomero, Rwebihuro Cell, Korano rya Tawuni Kanso, Mbarara City. Abashomesa baitu n'emirya, abaana nibareebererwa kurungi kandi eby'okwerinda bimemiize enshonda zoona. Nangwa n'ebishare by'eishomero nibibaasibwa buri omwe. Okwenda kumanya ebirikukiraho, 0767 99 27 87 na 0746 93 78 91. Aliana Junior School, a great start. Empowering girls of today and tomorrow. Welcome to Kibura Girls Secondary School, the premier girls secondary school located in the heart of Ibanda town near the Diocese of Northwest Ankole Ibanda. On the foundation of the Anglican faith, our school offers a supportive and inclusive learning environment where girls can grow, explore, and discover their full potential. From academics to arts, sports to leadership, we provide a holistic education that prepares our girls for success in all aspects of life. Apply now and empower her to become the woman of substance she is meant to be. With courage, we march to progress. Contact 077 693 1113. Cuncumura akaboozi komorora akaboozi Cuncumura akaboozi otuntumure stress Tuntumura oburwire okomorora akaboozi Oshemeze omu wife oshemeze omu husband Komorora ekyokunywa ky'akaboozi multivitamin drink kikutaasya omu nsi y'amagara marungi. Nikikuyambaho okwigura emisi, kireeta amaani masya omu bashaija hamwe n'abakazi n'endiijo migasho. Kwata akaboozi multivitamin drink otuntumure ekihuubaaro na stress. Ekyokunywa ky'akaboozi multivitamin drink nikikorwa aba Kaboozi Health Products Limited, kihamiibwe UNBS kandi kiriho omu bipimo bya millilitres 320 omu duuka, supermarkets hamwe n'emotoka z'abakaboozi okwetoroora eihanga ryona. Okushuubura n'okumanya ebirikukiraho, 0702 15 81 01. Kibasi High School, ishomero ry'omutindo kandi eryetebekaniise kumara akaire karaingwa okuheereza abeegi obwegyese oburikurenga aha bwa buriijo. Manya nitwebembeza eby'obwegyese eby'omutindo gw'ahaiguru n'eby'emizaano n'emicwe mirungi. Kandi nitukora kurungi omu Arts hamwe na Sciences. Twine oburaaro burungi obw'aboojo n'abaishiki. Science hamwe na Computer Laboratory zirimu eby'okukozesa byona. Library erimu ebitabo ebya buri muringo ahabw'obwegyese burungi bw'abeegi. Twine CCTV camera ahabw'eby'okwerinda by'abeegi. Hakiriho emyanya omu siniya wani, siniya tu, siniya thuri na siniya fayivu. Ebishare by'eishomero nibibasibwa buri omwe. Kibasi High School neeshangwa omuri Ngwamabondo Town Council ahari Ishaka Kagamba Road. Ebirikukiraho teera 0772 856 765. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi hamwe n'obuzaarisa? Bugongi College of Nursing and Midwifery neyeta abo boona abarikwenda kutandika kushoma obunaasi hamwe n'obuzaarisa kwija kwehandiikisa aha ishomero Bugongi omuri Sheema. Itendekyero eri rikatandikwa 2017 kandi n'ery'okureeberaho omu by'okushomesa abanaasi hamwe n'abazaarisa ab'omutindo gw'ensi yoona aha rurengo rwa satifiketi hamwe na diipuroma. Nitwegyesa abeegi baitu okutaho empinduka omu by'amagara kandi twine na za laabu ez'okukoreramu practicals hamwe na library z'omurembe. Otafeerwa omugisha gw'okutunga omwanya gw'okushomera ahari Bugongi na College of Nursing and Midwifery. Kumanya ebirikukiraho, teera noti ibiri noti noti, kyenda, 25, 34. Shuku Vocational School erikushangwa Shuku Town Council omuri Sheema baakureetera obuheereza obw'eby'obwegyese bwa siniya obw'omurembe. Manya baine eishomero ry'omutaano ery'aboojo n'abaishiki nibashomesa Arts hamwe na Sciences O na A Level kandi baine Day hamwe na Boarding. Nibaha bursaries abaana abaine etaranta hamwe n'abo Abarikukora gye omu kibiina baine fully stocked library, computer lab kandi tiimu. Tiimu yaabo y'omupiira eine omukago na Crystal Palace eya Bungyereza. Shuku Vocational School ebishare byayo nibibaasikira buri omwe kandi baine abashomesa abatendekirwe gye. Reeta omwana waawe agunjuke. Teera 077 69 08 52. Shuku Vocational. We offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Gumizamu n'amakuru. Omureeberezi w'obureeberezi obwa Ankole, Right Reverend Fred Sheldon Mwesigwa yaahiga ebitongore, gavumenti n'abantu abaine obushoboorozi okukozesa ebi Ruhanga yaabahaire kubaasa kuyamba abaana b'eihanga abarikubi na munonga abo abaine oburemeezi omu kutunga eby'obwegyese. Bishop Mwesigwa ebi yaabigamba eriizooba obu yaaba naabugana abaana 284 abu obureeberezi bwa Ankole burikukwatiraho omu puroguraamu ya Ankole Diocese Bishop Scholarship Scheme. Ogu yaababuganira ahari St James Cathedral Ruharo kandi orukiiko nirwo rumwe rwayetabamu abazaire n'abaana aba n'abandi bantu kuruga omu bureeberezi bwa Ankole. Zaaburi 136 ogw'okubanza Musiime Mukama, akuba ni murungi, kandi embabazi ze n'ez'ebiro n'ebiro. Daudi nikyo yaagiriire ngu, N'enki eki ndizimurira Mukama ahabw'ebirungi ebi yankoreire? Ngu ndyayekyera ekikopo ky'okujunwa, ngume musiime, mweheereze. Niinyesiga ngu baingi omuriimwe nimumumanya n'okumumanya nk'Omujuni waanyu. Niinyesiga, ahabw'okuba Mukama ku akuba akukoreire bingi, Nka Daudi aha muheru akagira ngu, Ni n'enki eki naakubaasa kukora kureka okumweheereza? Kandi ekyo mwaheza kukikora, nakyo nikiza kubayamba. Okurira eby'obwegyese aha bwa Ankole Diocese, Rev. Agasha Muhwezi yaagira ngu nk'obureeberezi bakatandikaho puroguraamu egi bwanyima y'okureeba abaana baingi omu byanga bataine kihwera omu by'obwegyese. Twine abaana abamazire omu yunivasite, abaana munaana kandi batungire emirimo. Twineho ba lawyers bashatu, omwe nakora omu Bishop Stuart University under REIT project, ondiijo nakora omu Millennium Sacco kandi ondiijo nawe nakora na Bishop Stuart University. Mbwenu abo n'abokureeberaho abamazire aha yunivasite. Kandi twineho n'abandi abamazire za diploma na za certificate kandi n'abatandikire ku upgradinga kuruga omu level ezo. Babaganyiirwe omu puroguraamu egi baasiima obureeberezi bwa Ankole kandi baashoboorora ebi baganyiirwemu n'ahu puroguraamu egi ebaihire. Nkashoma Bachelor of Laws emyaka ena yoona, nkashomera aha Bishop's Bursary Scheme na na nagira LDC Russell, hatiiya ninkora na Millennium Sacco 2012 Limited Rugaaga Branch. Mukama waitu asiimwe. Haleluya. Amaziina ni Kandi turi Ashemererwa Rose turi omu rugyendo. Kandi ninsiima munonga my Lord Bishop ahabw'omugisha gw'okumpeera fiizi nkabaasa kushoma Bachelor of Laws aha Bishop Stuart University. Naaheza naanye akampeera LDC kandi nayo naagiheza. Hati ninkora na Bishop Stuart University. Mukama waitu asiimwe. Sigire Adonia niryo eiziina ryangye, naanye nkashomesibwa Bishop kandi ninsiima Mukama ahabw'ekyo. Hati nkaheza ebiragiro ahari Bishop Stuart University, right now ninkora na na Bishop Stuart University Reti Project naruga Kikuube, Hoima kwija. Mwebare munonga. Hoona Bishop Mwesigwa yaakoresa akaire aka kwehanangiriza abazaire kurekyera aho kutwara abaana baabo omu mashomero agarikukonesa abeegi. Tusiima Ruhanga ahabw'amashomero gaitu. Mwine chance nyingi z'okugira ebintu bingi ebi mwazamu mukabaasa kudevelopinga holistically. Abaana abaradevelopinge holistically nibo bakuza kuba abeebembezi kandi nibo bosire bari abeebembezi aha research yangye ei naakozire ei naareebire. Kwonka abaana abaabaire baguma bari omu class kwonka n'obu baakuba baabaire nibasinga class kwonka hataine ekindi eki arikumanya, takumanya na kwozya suwaani, takumanya na kutebeekanisa kitanda ekye, takumanya na kweyerera ruumu ye, takumanya n'omusiri n'ente okwekamwa, takumanya, abo abaana nibakira kuteganisibwa munonga munonga. Gashakwa Abdukalim Sengendo. Mwebare Abdukalim Sengendo. Byaruhanga Nestor Richard obaire ari meeya wa Bushenyi Ishaka Municipality niwe arangirirwe nk'omusinguzi omu karooro akaherize kuteerwa. Byaruhanga Nestor Richard obaire ari Meeya wa Bushenyi Ishaka Municipality arangiriirwe kugaruka omu ntebe egi bwanyima y'okusinga n'oburuuru 692 kandi Mucunguzi Evaristo ahaireyo oburuuru 3525. Kamugasha Jackson owabaireho Meeya wa Bushenyi Ishaka Municipality obu yayesimbire ataine kigombe ahireyo oburuuru 2076 kandi Ayebazibwe Deo owa Nup atungire oburuuru 172, Tumusiime Bosco atungire oburuuru 57. In accordance with section 147 of the Local Government Act, declare Byaruhanga Nestor Richard, who has obtained the largest number of votes, to be elected candidate for Bushenyi Ishaka Municipality electoral area, Bushenyi District. Nsiima Ruhanga ahabw'obusinguzi obu yaabaasa kumpitsyaho. Nsiima n'abantu ba Town Ward na Ward 3 ahabw'obushagiki obu baabaasa kumpeereza kandi nkabaasa kusingura na paasenti y'ahaiguru munonga. Kandi nimbaraganisa ku nkuza kukora hamwe naimwe ahabw'entunguuka y'ekyanga kyaitu kya Town Ward na Ward 3. Ninsiima mwena abatiire akaruuru, ninsiima aba famire abatiiremu amaani ganyu, abanyabuzaare, abanywani baitu, mwena obushagiki obu mutuhaire, naimwe mutiire obuhanguzi obu, tubasiima munonga kandi niinyesiga ngu obu mwaheereza akaruuru kanyu. Eby'emizaano. Buri kunywa ekikopo ky'omwani gwa Uganda nikutandikira aha omu musiri. Omutindo nigutandikira aha kusharuura. Shoroma enjuma z'omwani ezirikutukura kandi ezikuzire ahakuba ezitakuzire nizishara omutindo n'entaasya aha mwani gwawe. Waaheza kusharuura, rinda omutindo. Yanika omwani gwawe n'obuyonjo aha ntundubaare, obutandaaro nari ahataire siminti kandi otaanika omu itaka. Yanjara kurungi omwani gwawe kandi otagurunda ahakuba waagurunda niguhumba kigureetera okushara omutindo. Waarinda omutindo, nooba waarinda entaasya na n'okureka omwani gwa Uganda omu katare k'ensi yoona. Omwani gwa Uganda nigwo mutindo ogurikwesigwa. Obutumwa obu nibukuhikibwa Minisitule y'eby'obuhingi, enyamaishwa n'obujubi. St Julian High School Gayaza, Twiniire omwana waawe obwegyese bw'omutindo okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga ahabwa Arts na Sciences. Abeegi nibagobera omu laboratory yaitu erimu buri kimwe na library y'omutindo erikushongyera abaana okuhika kurungi ebigyezo. Twine n'emishomo y'eby'emikono ahu abeegi barikwekwatiramu bakatunga okumanyiira hamwe n'emyoga y'okwebaisaho. Manya! Music, Dance and Drama hamwe n'eby'emizaano nitubitaho esira okureetera abeegi okuguma baine amagara marungi n'okweyesiga. Ebyombeko byaitu byombekirwe kurungi okurinda gye abeegi n'okubaha omwanya gw'obugwagye gw'okushomeramu kurungi nk'abari omuka. Turiyo nituhandiika abeegi okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga. Teera esimu nooti mushanju mukaaga mukaaga 55 nooti 9 13 nainga nooti mushanju ina mushanju nooti itaano 30 nooti mushanju. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day, yeah yo, bae dondolo. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Airmax Kubei Dondolo. Buy a 25 minute voice bundle for only 1000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst quenching burst of sweetness and multi flavor. So rich and full of memories. It's 100% taste, zero alcohol. Try it, savor it, feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervest Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, zero alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervest Malt. Make every moment golden. Evervest Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. New Vision at 40 presents Makoma live in concert. After 25 years, the legendary group returns for a night of timeless worship and praise. Friday, 6 March, Kololo Independence Grounds. Dial star 252 star 4 hash to buy tickets. Tickets go for 50k general, 150k VIP, and VVIP at 250k. For table reservations, call 0758 961166. No tickets will be sold at the gate. Don't miss it. Makoma live in concert. Sponsored by Pacific Events, Lion Records. St Michael High School Rugazi ni ishomero rirungi ery'omutindo kandi ririkwesimisa. Ni ishomero rya gavumenti ahansi ya USE rirya musinje gw'ekereziya n'erya day na boarding niryakira abojo n'abaishiki nirishomesa science na arts O na A level. Biine library y'omutindo, computer lab ni nungi erimu buri kimwe, classrooms ezirikumara kandi ez'omutindo. Nibashomesa barikuta omu nkora nka curriculum ensya oku erikwegyesa. Biine projects nk'orutookye, okuriisa embuzi, empunu kandi omu by'emizaano tihaine orikubingana aha district. Abashomesa batendekirwe gye, ebishere by'ishomero nibibaasibwa. Bashangye Rugazi, Rubirizi ninga bateerere aha simu 0 7 7 2 88 22 30. Metropolitan International University, a multi campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Barara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health science, those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Hey! Makobore High School Rukungiri eri n'eishomero ery'aboojo bonka eri barikushoma barikuraarayo biine O na A level nibeegyesa arts na sciences biine computer na science laboratories. Buzima abeegi boona nibahikira ahaiguru, administrators na staff n'abahangu batendekirwe kurungi. Eishomero riri aha musingye gw'ediini kandi abeegi boona nibeegyesibwa emicwe, nibareesibwa kurungi, eby'okwerinda biri gye. Hey! Makobore High School n'eishomero eririkunda eby'emizaano nka football, basketball, volleyball, handball, oteebirwe n'ebya music, dance and drama. Makobore High School twehiireyo okubaasa kushomesa omwana w'omwojo akaba ow'omugasho nyentsya. Nirishangwa Rukungiri Municipality aha mushozi gw'obureeberezi obwa North Kigezi Diocese oburikwebemberwa Bishop Onesimus Asiimwe. Mureete abeegi, emyanya etakahweireyo, motto yaabo ni Ascendimus. Ebirikukiraho, teera 0 7 0 65 0 4 53 ninga 0 7 7 5 67 49 73 ninga 0 7 8 2 66 54 40. Amakuru ag'eby'emizaano empaka za motoka z'empaka eza Mbarara Rally ezibaire niza Kwiguraho karenda y'empaka eza NRC ez'omwaka ogu tiziraabeho omuri Mbarara bwanyima y'abarikukurira omuzaano ogu omu ihanga okushazamu empaka ezi. Abahagizi hamwe n'abarikukunda omuzaano gwa motoka z'empaka okuruga omu kyanga. Empaka ezi eza Mbarara ezirikwiguraho karenda y'empaka za Uganda yoona eya National Rally Championship tiziraabeho kutandika nka buriijo omuri Mbarara beitu niziija kutandikira Mbale bwanyima y'ekigombe ekirikukurira omuzaano ogu ekya FMU. Empaka ezi ezitwire nizitebeekanizibwa aba Mbarara Motor Club okuruga ira zigarukire zaaheebwa aba MPU. Beitu Happy Katehangwa omwe ahari ba memba aba Mbarara Motor Club kandi nawe omuvugi w'emotoka z'empaka naagira ngu aba Mbarara tibafeereirwe kihango ahabw'okuba eza Africa yoona ziine amaani okukira eza Uganda. Kwonka ogu omwaka Aha karenda turiho kwonka twine eraara endiijo ei tuza kuhositinga ey'amaani ei barikweta Rugogoma ei barikweta Pearl of Africa. Omwaka ogwahweire ekaba eri Mbarara natwe ku tugiire omu rukiiko omu komiti twashaba omwaka gw'okuteereza NRC one bakatwima Pearl of Africa. Mutuhereze Pearl of Africa, NRC one mugihereze abandi. Era bagihaire abandi. Ogu naagira ngu okugaruza empaka za Africa omu Rumbarara omurundi gwa kabiri gukurataine, kireetsirwe okutebeekanisa kurungi empaka z'omwaka oguhweire obwo barikuyambwaho abeebembezi ba Mbarara. Abantu baramisinga ekihango baruga omu Pearl. Nituza kugaruka tuhositinge Autocross. Autocross na last time tukagitunga. Obu twagitungire tukatunga Pearl twatunga na Autocross twatunga na NRC one. Kwonka hati obwire bubaire bukye ahabw'oburuuru baabyongyerayo. Hati NRC one neeza kubaho okwa kashatu, Paaro nikubaho okwa kana kukutandika. So tobaasa kuteeka tokubaasa kuteeka raari ibiri omu kicweka kimwe kandi n'abandi barikwetaaga. Ogu n'omurundi gw'okubanza Mbarara Rally okubura kutebeekanisibwa bwanyima y'emyaka mingi okuruga Mbarara etiibwe aha karenda y'omuzaano ogu omu Uganda yoona. Ahabwa TV West, ndi Aloysius Byamukama. Omuganda Omuzaano ogu aha rurengo rwa Uganda hamwe na Africa yoona bwanyima y'okuhendera omwaka oguhwire ari omu mwanya gw'okubanza. Tugumizamu n'amakuru ag'eby'emizaano, tiimu ya Mbarara City FC egumiizemu kukora kubi omu mpaka eza liigi y'eihanga bwanyima y'okuguturwa aba SC Villa na goolo mukaaga ahari emwe omu muzaano oguzaanirwe aha kishaayi kya Kadiba. Ezihaire SC Villa obuhanguzi obwo erikusinga eya Mbarara City na goolo mukaaga ahari emwe ziteebirwe Frank Ssebuufu, Hassan Mubiri oteebire goolo ibiri wenka, Tony Ankunda, Aslam Ssemula hamwe na Najib Yiga. It is cut back well! The American boy living the American dream in Mengo. Frank Ssebuufu. That is goal number four and he sends them to sleep very early. Yo goolo emwe nyamunegyere eya Mbarara City ebaire eri eya penati eteebirwe omuzaani Clinton Kamugisha obwo omuzaano gurikwirira kwo. In consolation goal for Clinton and Mbarara City can actually afford to smile a little. They have just gotten one. 0 at home against Lugazi. And a chance again from Ssebuufu. Ssebuufu lays it through. Oh! Oh, oh, oh! Hassan Mubiru. Unselfish they can be. Oh, he's doing the Cunha dance. They are doing the Cunha dance here. Oh, this is beautiful from the Jogos for this. Oh no, it's Hassan Mubiru. Elevated, hits the post. It's cut back. Oh, it's in. Celebration for Tony Atukunda. For a player whose career began really slow at Standard High Zana, Tony Atukunda. Mbarara City nibwo ebeeherize kugwa kikazi n'eyarugazi hataine oteebire mutaahi we abeebeereire n'abazaani 11 bonka. Bwanyima y'abandi kwetaba omu keesharingo club ekabaheereza ekifubiro kandi aha kimeeza eri omu mwanya gwa 15 aha tiimu 16 eriyo SC Villa egiire omu mwanya gwa kashatu. Frank Sebufu. Manu given back easily. Chance for another. A chance for Mubiru. It's 6 goals to nil. Hassan Mubiru scoring his second goal of the night and Villa's 6th goal of the match. Ag'emizaano nigo gahindura amakuru gaitu agakyejwire. Nitusiima munonga iwe ogumire naitwe aha TV Serena. Niwamanya, Sande Brian n'abandi abu twakora nabo, nitubendeza okuraara kurungi. Ekirikurataho. Agiirwe. Tandika gye kuruga aha nasari kuhika aha P7. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Omuzaire, obuhanguzi nobutunga washomeseza omwana St Peters SS Bombo Kalule eryebembeire agandi kubangura abeegi okutunga obuhango bw'omutaano aha rurengo rwa siniya. TV West Nehinda. Nehinda. TV West Nehinda. Nehinda. Okumbireeba neekuhikibwaho. Fresh Uganda, ekitongore ekikirize okutuheereza amashanyarazi g'eizooba beehiireyo okuhindura amagara gaawe. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkorera, ai mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Summit Gold Hotel nituha oburaaro bw'omurembe. Buri kishengye kirimu DSTV, intercom na Wi-Fi. Twine za cottages, za gardens mpango ez'okukoreramu amagyenyi. Kibura Girls Secondary School, the premier girls secondary school located in the heart of Ibanda town near the Diocese of Northwest Ankole Ibanda. Program Okumbireba Summit Gold Hotel niyo hoteri sofa eriho aha murembe neshangwa Biharwe opposite akatare k'enyanya ako. Nahabwekyo mutwareyo abaana banyu batakagarukire ishomero mushemererwe biine accommodation, biine buffet, accommodation of course eriho breakfast, continental. Nahabwekyo twareyo abaana baawe n'eka yaawe mushemererwe Summit Gold Hotel Biharwe. Embogo n'ekyokunywa kirungi munonga akacupa ni shiringi rukumi omu kasheshe omu ihangwe embogo kombucha and mixture nooza kuginywa ohurire enda yaawe yatebeekana. Kibubura Girls n'eishomero ry'amaani munonga, n'eishomero ririkwegyesa abaana both science and arts, O and A, n'ahabw'ekyo riri aha musingye gw'ekanisa. Abaana abarikushomerayo nibarugayo baba eky'okureeberaho omu society ya Uganda. N'ahabw'ekyo registration is going on senior 1 up to senior 4. Aha Tina Events nibo bonka abarikubaasa kukora eki orenda, decoration they are the best kandi n'ahabw'ekyo zayo obaterere esimu. Fresh Uganda n'amashanzi g'eizooba, Lower Circular Road, Mbarara.